Kardom dam nanglitum. Kelak lo ma nangli? Mate chesong un-e lo ma? Mate bang bang kipu Karbi atum ke sok puname ason alam suet kachesong pen mepchok titi pu halabangso Karbi bom lang ma non anta. Ilitum Karbi atum PGR VGR kachesong ke non ke Karbi atum aman peng alam si nangli rokpo apot abangsi pini nangli jongsi Karbi party song dhorom kali, nangli along jongsi Karbi avi do lapen nangli inut Karbi pulo tangte aman kachepadoji aphan Karbi kachesong angtong ko-ansi kapathema, komat abang pusi Karbi chesong, Karbi kachesong chepangthek-ik nang. Ilitum labangso dak donation box bikok kaprek kali. Te ladak itum kachukim kachorang, kopi dak sound system aphan, ladak kaprek asi kethe ameri hingmen chenglok chikim kerang halaso aphan pen avarsai kavesi pini sika kep ingkoi vet tame ningreng nereng no atum nangtekang halaso nangchodeng nangkok. Akaprek thangnat ta kali. Laso apotsi, jasemet pen dak adung rai kedo-an jirpo jirpi pen chenglok, po phurun pi phurun pen dak hithi kulat kedo-an kave-an atum tame nanglitum dak asi kethe karjulong atum an abangke, nanglitum don rap jirpo jirpi rong rup pen chechini chethek do-an tame, nanglitum labangso abang kachethan seroi, kachimun seroi, kachingki seroi pen Karbi kachinghon, Karbi kachepathe, labangso longle aphan Karbi kachepathe, Karbi alongle kachepahok, Karbi alongri pu kachepahok, halaso abangsi jasemet pen abang itum non kachepathe pon lik tanglo. Lasi don nanglitum akiro parpikpiklo, nanglitum labangso, mane lang kejun aphan, kecho kejun aphan, kaprek hem kekim kerang aphan, halabangso tangka name 100 mane sika kep mane ingkoi mane 200, 300 nangtekang, hala helo si kachesong angthek, hala helo si karchap angthek, hala helo khei kachepathe angthek, hala abang lo jasemet pen Karbi kethur angthek pusi kadokave do-an aphan me kiro parpikpiklo. Nanglitum dak kachesong nangli dunde pusitame, nangli ning serai dai pen, nangli re-et pen, nanglitum aning re-et pen, nanglitum aning serai dai pen, nanglitum labangso alamthe karju pen, nanglitum kedam kevang atum nanglang tekang phrong pen Karbi kachesong pu nangpangthek tekang, halabangso nangpangthek. UP pen kevang Karbi ma alanglitum, mane kaprek kaprek Bangladesh pen kevang Karbi ma alanglitum, alanglitum ta pini Karbi Karbak-aso, Karbi Karbak-aso vek, ne ta Karbi pu jongsi chipu pulo tangte, ne Karbi Karbak Karbi Anglong a-Karbi pu chepangthek noi. Ne ta inut Karbi pu jongsi chipu pulo tangte, ne inut Karbi Anglong along pensi kithi, Karbi Anglong pensi kechan, Karbi Anglong pensi labangso tomon pen, labangso amelang pen, labangso thengpi thengphrang, labangso a-inglong arlok atomon ahirjume arnam arni pensi ne keplang, ne kethek, ne karchap pu alangli ne kechan abang chepangthek noi. Tame non nang nang pulo tangte, Karbi atum akar-i, Karbi atum mekri meklang pen. Ingrum pet adonangji, kachesong alate, dochini.